Nyob zoo xyoo tshab ib tsoom nam txiv phooj ywg kwv tij neej tsaa nyob tom vaj tom tsev, ntawm no kuv yog Phuab Tsaab. Hnub no peb muaj ntau yaam tshwj xeeb rua mej suav dlawg tau saib hab tau pum. Xws le txhua txhua xyoo taag lub caij no, peb muaj cov tub ntsuag naab hab ntxhais nkauj ntsuab sib tw plawg ntas nyob rua txhua lub xeev hab txhua lub nroog. Xws le hnub no kuv yuav coj mej moog saib cov ntxhais nkauj ntsuab tuaj sib tw nyob rua huv nroog Sacramento, xeev California no, mas puab coob tug zoo nkauj kawg nkaus. Mej tsi txhob mloog qhov twg na, lug kuv coj mej moog saib sab peb tab tom ua dab tsi tam sim no nyob rua saab huv. Nyob zoo, ntawm no kuv yog Lais xeem Vaj. Nyob zoo, kuv yog Meem Ntxim Yaj. Wb yog ob tug MC uas yog yuav los MC rau qhov kev sib tw ntxhais nkauj ntsuab nyob rau tim Sacramento lub paj tsiab 30 xyoo no. Muab hais los ces kuj yog tus cev lus yom, ces wb thov nqua hu los tag nrho peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus kom tuaj koom peb lub paj tsiab 30 nyob rau pem Cal Expo New Year. Thov kom txhua leej txhua tus tuaj sawv tuaj pab txhawb nqa cov ntxhais nkauj ntsuab uas tuaj sib tw xyoo no thiab, thiab kuj tuaj txhawb nqa wb ob lub dag zog kom wb muaj siab qw rau nej sawv daws thiab ne yom. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsaa uas hmov tshua thiab saib tau txhua leej txhua tus. Kuv yog Mej Tas xeem Xyooj nyob rau hauv lub zos Winton xeev California tuaj. Kuv yog nej tus Miss Hmoob California rau xyoo no. Xyoo no nyob rau tom Sacramento Hmoob lub tsiab 30 peb tau muaj cov ntxhais nkauj ntsuab tuaj xeem nkauj ntsuab thiab. Kuv vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav tuaj nrog peb saib qhov kev lom zem no thiab. Kuv vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav tuaj nrog peb koom thiab nrog peb saib peb cov ntxhais nkauj ntsuab rau xyoo no. Ua tsaug. Nyob zoo xyoo tshiab rau peb ib zeej tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa txhua leej hab txhua tug uas nyob tom vaj tom tsev. Kuv yog Tub Looj nraug Moob xeem Xyooj tuaj lub nroog Merced xeev California tuaj. Kuv yog peb Moob suav qhov dlawg tus tub nraug naab sawv cev huv lub xeev California rau xyoo 2014 no. Nyob zoo, kuv yog Tswv Yim xeem Vwj, kuv tuaj lub nroog Elk Grove xeev California tuaj. Kuv yog nej tus Mister Hmoob California first runner up rau tsaib no. Nyob zoo, ntawm no kuv yog Jennifer ntxhais nkauj Hmoob xeem Vwj, nyob rau lub nroog Sacramento xeev California ntawm no. Kuv yog peb Hmoob tus ntxhais nkauj ntsuab uas tau thib ob nyob rau tsaib no. Nyob zoo, kuv yog Vanessa xeem Lis, nyob lub nroog Sacramento xeev California no tuaj. Kuv yog nej tus ntxhais nkauj ntsuab tau thib peb. Kuv thov nqua hu peb ib tsoom Hmoob tuaj koom peb Hmoob lub Sacramento lub paj tsiab 30 xyoo no. Xyoo no peb muaj yim tus ntxhais zoo nkauj thiab muaj peev xwm txhua leej tuaj xeem ua peb Hmoob tus ntxhais nkauj ntsuab. Kuv vam hais tias nej sawv daws yuav tuaj koom kev lom zem thiab los txhawb nqa peb cov ntxhais uas tuaj sib tw rau xyoo no. Vam hab ca sab tas yuav puas mej suab qhov dlawg tuaj tshwm ntsej tshwm moo tuaj sib cog ntawm peb Hmoob lub paj tsab 30 huv lub nroog Sacramento. Ua tsaug. Txuas ntxiv tam no kuv yuav coj nej mus saib peb cov tub ntxhais kha khia kha num kws muaj feem hab tseem ceeb tshaj plawg rua peb lub koob tsheej ntxhais sib tw nkauj ntsuab nyob rau xyoo no. Xws yog peb tsis muaj cov tub ntxhais kha khia kha num no, mas tej zag peb lub koob tsheej no yuav muaj tsis tau hab. Kuv yuav coj mej mus saib peb ib tug kws coordinator tseem ceeb tshaj plawg rau peb lub koob tsheej nyob rau hnub no na, has tas nwg hnub no mas nwg khwv npaum li cas txhad le muaj xyoo no rau peb saib, mas mej raws kuv. Mej twb pum nyob nraag qaab kuv lawm, peb tab tom practice nyav npaum li cas na, ces nwg nyob ntawm qhov xwb ces kuv mus has nwg. Tus no yog peb ib tug coordinator na, ces kuv yuav noog koj me ntsis has tas koj hu le caag, qha me ntsis rau peb tas koj hu le caag hab koj tw dlej num no nyaav hab sab npaum le caag na. Kuv lub npe hu Npis xeem Thoj, kuv yog nyob hauv lub nroog Sacramento no hab. Kuv yog tug pageant coordinator nyob rau xyoo no. Tam sim no yog peb tab tom tuaj muab cov ntxhais thaij dluab hab train paub, so nwg yog ib txoj hauj lwm kws yeej nyuaj tshaj plawg le na. Ces txawm le caag los kuv mam ca sab tas peb yuav ua kuv tau qhov show kom zoo le zoo txaus. Es tej zag pig kig, tsis yog pig kig, kuv tej zag nyob rau hnub kws pab qab tsab 30 hov ces vam ca sab tas mej sawv dlawg yuav tuaj koom peb nyob rau hov. Ua tsaug. Mej twb pum taag peb tug coordinator lawm, kuv kuj coj mej mus saib has tas tsis yog nwg ib leeg xwb, peb siv tau ntau lub zug mas txhad lug ua tau lub koob tsheej no xwb le. Nwg muaj ob peb tug tub ntxhais kha khia kha num nrug nwg hab, ces kuv yuav coj mej mus saib peb tug tom ntej na. Nyob zoo, raws le puas taab npis has rau kuv mas koj yog peb ib tug coordinator nyob rau xyoo no hab, le no yog kuv yuav noog koj ob peb nqe lug, thov koj introduce koj tus kheej me ntsis rau peb cov nam txiv nyob tom vaj tom tsev saib koj ho yog leej twg. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob tom vaj tom tsev. Kuv yog Christy Xyooj uas yog peb ib tug pageant coordinator lossis yog trainer rau xyoo no thiab. Li no Npis twb yog peb ib tug coordinator lawm, hnub hov peb nyob kag rau ntawm Sam Thaj, nws yuav ua tsi hab koj yuav ua tsi, meb txawv li cas and position? Npis mas Npis yog saib tag nrho peb sawv daws, kuv thiab Susie yog peb ib tug pageant staff thiab. Kuv ces yog tus saib cov nyob tom qab uas yog backstage, make sure thiab peb cov ntxhais tag nrho lawv npaj txhij kom lawv mus sawv las thiam kom lawv txog lawv thib ces lawv thiaj li mus, peb thiaj li tsis xiam sij hawm. Ua tsaug, kuv paub has tas tej lub num no nws yog ib qhov yooj yim rua meb leeg kws le meb leeg puab yeej tsis muaj ib pob nyaj rau meb le, meb volunteer ua xwb ces ua tsaug rau meb. Nyob zoo xyoo tshiab rau nej txhua leej txhua tus nyob tim vaj tim tsev. Ntawm no kuv lub npe hu ua Maiv Kub Txhais Nkauj Hmoob xeem Vwj. Kuv nyob hauv lub zos Sacramento xeev California. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv yuav ntsib nej txhua leej txhua tus hauv peb Hmoob Sacramento lub paj tshiab 30. Ua tsaug. Nyob zoo xyoo tshiab, ntawm no kuv lub npe hu ua Becky Nkauj Hmoob xeem Vaj. Kuv muaj hnub nyoog 20 xyoo, nyob hauv lub nroog Sacramento xeev California ntawm no. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav tuaj koom peb Hmoob Sacramento lub paj tshiab 30. Ua tsaug. Nyob zoo xyoo tshiab rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv lub npe hu ua Tammy, npe Hmoob yog Paj Yeeb xeem Vaj. Kuv muaj 23 xyoos, sawv cev ntawm lub zos Sacramento xeev California. Kuv vam thiab cia siab hais tias peb ib tsoom Hmoob yuav los txhawb nqa peb cov ntxhais tuaj sib tw rau xyoo no. Ua tsaug. Nyob zoo xyoo tshiab rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob nram vaj nram tsev. Kuv yog Hnub Hawj nyob rau hauv lub zos Stockton xeev California no tuaj. Kuv thov nqua hu peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, tsis hais tus nyob deb los yog nyob ze, kom tuaj nrog peb koom ua ke lom zem tos txais lub xyoo tshiab no. Xyoo no peb muaj yeem tus ntxhais zoo nkauj thiab muaj peev xwm heev uas yuav tuaj sib tw rau lub meej mom ntxhais nkauj ntsuab 2015 uas yog Miss Hmoob California. Kuv xav thov caw nej sawv daws tuaj saib thiab soj qab seb leej twg yuav yog nej tus ntxhais nkauj ntsuab rau xyoo no. Ua tsaug. Nyob zoo xyoo tshiab peb ib tsoom Hmoob sawv daws, thov hawm txog tej niam tej txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv lub npe hu ua Zog, kuv yog ntxhais nkauj Hmoob xeem Loj sawv kev lub nroog Chico, California tuaj. Kuv thov nqua hu peb ib tsoom Hmoob tuaj koom peb lub paj tshiab 30 pem Sacramento. Ua tsaug ntau. Nyob zoo xyoo tshiab rau peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Jennifer xeem Lis, nyob hauv lub nroog Sacramento xeev California. Kuv thov nqua hu peb ib tsoom Hmoob tuaj koom peb lub paj tshiab 30 nyob rau xyoo no. Vam thiab cia siab hais tias yuav tau ntsib nej txhua leej txhua tus. Nyob zoo peb ib tsoom Hmoob sawv daws, kuv lub npe hu ua Maiv Tsw xeem Xyooj, nyob rau hauv lub nroog Sacramento xeev California no. Kuv thov caw peb ib tsoom Hmoob sawv daws tuaj koom peb lub tsiab 30 rau xyoo no. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv yuav pom peb sawv daws tuaj koom peb lub tsiab 30 xyoo no. Ua tsaug. Nyob zoo xyoo tshiab, kuv lub npe yog Nkauj Seev Nkauj Hmoob xeem Lauj, kuv nyob hauv lub nroog Sacramento xeev California ntawm no. Kuv thov nqua hu peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus tuaj koom peb Hmoob lub paj tshiab 30 nyob rau tim Calexico hauv lub nroog Sacramento xeev California. Vam thiab cia siab hais tias kuv yuav tau tuaj ntsib nej txhua leej txhua tus. Ua tsaug.